Pagi tadi Ustaz kirim kata-kata seorang ulama Yahudi yang memberi alasan mengapa Zionisme Israel membunuh kanak-kanak, perempuan, sebab kata ulama Yahudi tertera di dalam kitab Taurat bahwa orang-orang Yahudi disuruh membunuh musuh-musuh mereka, termasuk perempuan dan anak-anak. Begitu tertera di dalam kitab Taurat. Sebab bila dibiarkan perempuan dan anak-anak hidup, mereka nanti akan bangkit untuk membinasakan Yahudi. Begitu kata-kata dari ulama Yahudi yang Ustaz kirim. Timbul pertanyaan, betulkah memang begitu tertera di dalam Taurat, Pak Ustaz? Allah suruh begitu ke? Bukankah Taurat itu kitabullah juga yang diturunkan kepada Nabi Musa untuk jadikan panduan bagi orang-orang Yahudi? Betulkah begitu tertera dalam Taurat? Hadirin dan hadirat, semua kita tahu bahwa Taurat itu telah dirubah. Injil sudah dirubah oleh Yahudi dan Nasrani. Taurat dan Injil tidak ada jaminan dari Allah, sebagaimana jaminan yang Allah berikan kepada Al-Quran berdasarkan ayat 9 dari surat Al-Hujr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kamilah yang akan memelihara Al-Quran daripada dipalsukan. Adapun Taurat dan Injil tidak ada jaminan. Semua Injil dan Taurat hari ini adalah palsu. Telah dirubah oleh orang ulama-ulama Yahudi dan Nasrani. Nasrani dengan pahaman Trinity. Yahudi dengan fahaman kononnya Allah suruh bunuh perempuan dan anak-anak. Sebab mereka kelak akan bangkit untuk menentang Yahudi. Semuanya ini rekaan belaka. Ahli kitab Yahudi dan Nasrani memang terkenal. Dua golongan yang suka merubah-rubah isi kandungan kitab yang asli. Taurat dan Injil. Jadi jawaban ringkasnya, itu bukan daripada Allah. Allah Maha Adil. Sebagaimana yang kita sebut. Sebelum memasukkan seorang ke dalam neraka pun ditanya dulu. Sudah ada bukti mereka memang mendustakan para rasul? Nah, neraka tempat mereka. Sebagaimana yang kita jelaskan tadi. Jangan salah faham. Sila dengar baik-baik. Cuma apa yang dikatakan oleh ulama Yahudi itu semua dakwaan yang palsu. Na'udzubillah min dzalik. Yang kedua, Pak Ustaz, saya baru terima petikan ini. Benarkah apa yang diperkatakan? Mohon penjelasan Pak Ustaz. Petikan yang dimaksudkan ialah sebagaimana berikut. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina. Ya Allah, berkatilah
Syam kami dan Yaman kami. Ya Allah, berkatilah untuk kami Syam kami dan Yaman kami. Qalu, lalu para sahabat bertanya, wa fi najdina, dan juga Najd kami. Lagi-lagi Nabi jawab atau Nabi ulang, Allahumma barik lana fi syamina wa fi yamanina. Ya Allah, berkatilah Syam kami dan Yaman kami. Sahabat bertanya lagi, bagaimana dengan Najd ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya menjawab, di Najd akan muncul banyak fitnah, perbalahan. Di sana muncul tanduk-tanduk syaitan. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nah, sedikit penjelasan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang berdoa di zamannya untuk Syam dan Yaman. Syam ini termasuklah Syria, Lebanon, Palestin, dan Yaman pula. Yaman, sebagaimana kita sama-sama tahu, orang-orang Quraisy berdagang di dua tempat ini, Syam dan Yaman. Li'ila fi Quraisy, ila fihim rihlata syita'i was-saif. Sudah menjadi kebiasaan orang-orang Quraisy mengadakan perjalanan dagang pada musim panas dan musim sejuk. Musim panas mereka ke Syam, ke Palestin, ke Lebanon, ke Syria. Musim panas untuk membeli bahan makanan. Tapi pada musim sejuk mereka ke Yaman, ke selatan. Itu sebabnya ada Syam, ada Yaman. Tetapi ketika ditanya macam mana dengan Najd, Rasulullah tidak berdoa, malah mengatakan itulah punca dan tempatnya perbalahan, fitnah. Cuma kita kena faham, kata para ulama hadis, makna Najd itu adalah Iraq. Di zaman itu Najd dengan makna Iraq. Karena memang berasal atau bermula daripada Iraklah banyak terjadinya perbalahan. Perang Siffin, Perang Jamal, semuanya berasal daripada Irak. Pembunuhan terhadap Osman ibnu Affan, semuanya bermula daripada kawasan Irak. Munculnya Mu'tazilah, golongan yang menggunakan akal, tak mau gunakan nas, dan bermacam-macam lagi fitnah muncul dari kawasan itu. Yaitu kawasan di bahagian timur daripada Madinah. Timur dari Madinah dipanggil Najd. Dan Najd itu majoriti ulama hadis kata Irak. Wallahu a'lam. Itu sekedar penjelasan. Pak Ustaz, pertanyaan yang ketiga. Jika kita bangun pagi dan masuk waktu subuh, bangun pagi
masuk waktu subuh. Bermakna saya terlepas salat tahajud. Pertanyaan, bolehkah kita qada salat tahajud? Ada pernah dengar yang kita boleh qada salat sunat tertentu? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Tahajud masanya adalah di antara isyak dengan subuh. Bila dah masuk waktu subuh, dah tak ada tahajud lagi. Dah tak ada witir lagi. Memang betul, ada sesetengah salat sunat boleh diqada, tapi tidak semua. Salat sunat qabliyah subuh boleh qada. Ada dalilnya. Sama ada habis salat subuh atau waktu duha. Nabi pernah qada salat witir. Ada dalilnya. Tapi tidak pernah Ustaz jumpa dalil Nabi suruh qada salat tahajud. Witir ada. Qabliyah subuh ada. Jadi berdasarkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap salat tahajud jangan diqada. Tapi kita kena ingat sabda Nabi, apabila seseorang telah melakukan salat secara rutin, secara konsisten, terus-menerus buat tiap malam salat tahajud, lalu sesekali dia tertidur, dia layak mendapat ganjaran seperti melakukan salat tahajud, walaupun orang tersebut tidak melakukan salat tahajud karena tertidur atau terlupa. Itu adalah fadilat atau keistimewaan bila kita melakukan salat-salat sunat secara istiqamah. Demikian jawaban Ustaz. Yang ketiga, adakah kita di akhirat nanti hidup nafsi-nafsi antara satu sama lain, tak boleh saling bantu-membantu antara seseorang walaupun dari saudara dan keluarga sendiri? Jawabannya betul. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat terakhir dari surat Al-Infitar ketika menceritakan tentang hari kiamat. Apa kata Allah? Wa ma adraka ma yaumuddin summa ma adraka ma yaumuddin. Tahukah kamu apakah itu hari kiamat? Hari pembalasan. Kemudian tahukah kamu apakah itu hari pembalasan? Diulang sampai 2 kali pertanyaan. Ayat 17-18 surat Al-Infitar. Lalu Allah Subhanahu wa taala explain. Ini namanya Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Hari pembalasan ia hari. Hari pembalasan ialah suatu hari di mana seorang diri tidak boleh bantu diri yang lain walau sedikit. Dan segala urusan di hari itu
adalah milik Allah, di tangan Allah. Yaumala tamliku nafsun li nafsin syai'a. Hari kiamat ialah hari di mana seseorang tidak dapat membantu orang lain walau sedikit. Itu sebabnya kita selalu dengar ada istilah nafsi-nafsi. Maknanya hidup individu-individu. Tak boleh saling tolong-menolong. Kecuali bila mendapat izin daripada Allah. Nabi Muhammad boleh tolong umatnya apabila Allah izinkan. Itu namanya syafaat Nabi Muhammad. Al-Quran dan puasa juga boleh memberi syafaat, menolong orang yang membaca Quran dan menolong orang yang berpuasa. Lalu diizinkan oleh Allah. Kita dah belajar dalam bab syafaat dalam kitab akidah. Tapi pada prinsipnya memang suami tidak dapat bantu isteri, isteri tidak dapat bantu suami, ibu bapa tak boleh bantu anak, anak-anak tak boleh bantu ibu bapa. Itu sebabnya masing-masing kita mesti betulkan akidah, murnikan akidah, beramal dengan amal saleh ikut cara Rasulullah masing-masing. Itu yang mesti kita ajar anak-anak kita. Jangan hanya yang kita ajar itu pelajaran akademik saja untuk membolehkan mereka cemerlang di dunia, tapi kita tak fikirkan untuk kecemerlangan anak-anak di alam barzakh. Macam mana anak-anak akan jawab man rabbuka bila anak tak kenal Tuhan? Macam mana anak-anak akan jawab Muhammad nabiyuka bila tak pernah kenal Nabi Muhammad? Macam mana hendak jawab pertanyaan mukar wa nakir, wa ma dinuka, apa agamamu? Kalau anak-anak tidak diajar selok-belok agama. Di situ maksud ayat tadi. Kalaulah dulu di dunia saya mau mendengar dan mau gunakan akal, sudah pasti saya tidak akan dilempar dalam api neraka. Itu sebabnya di mana akalnya? Ibu bapa yang hanya tekankan anak akademik, tapi ilmu agama tak ditekankan. Akidah tak ditekankan. Cara ibadah tidak diajar. Di mana letaknya akal? Ni di antara teguran ayat tadi. Fa'tarafu bidzambihim, mereka mengaku itu dosa mereka. Dosa apa? Dosa tidak mau mendengar dan tidak mau gunakan akal. Dan terakhir, akhir-akhir ini ramai yang selalu mengunjungi kubur, Pak Ustaz. Setelah kematian istri, hingga bertahun-tahun, kubur istri dihias dengan macam-macam, menunjukkan kasih sayang yang teramat kepada istri yang meninggal. Kita dah bahas bab ini baru-baru ini ketika mempelajari bahaya menjadikan kubur sebagai masjid. Bukan maknanya tak boleh ziarah kubur. Tapi di antara larangan kita, jangan kita hias kubur itu dengan kelambu, dengan lilin, dengan bunga, dengan bermacam-macam. Hiasan-hiasan yang ada dalam kubur tidak akan boleh membantu orang yang ada dalam kubur. Tidak. Faedah ziarah kubur ada dua. Pertama, faedah untuk zair, visitor yang ziarah. Zair. Kegunaannya ziarah untuk pengunjung supaya ingat mati.
Bila ziarah kubur, teringat turn kita, giliran kita akan juga dimasukkan dalam kubur. Cuma fikirlah, dalam kubur itu ada nikmat dan ada azab. Kita ingin dapat nikmat tak? Kalau ingin dapat nikmat, ikut panduan Quran dan sunnah Nabi. Tapi bila sebaliknya, akan dapat azab dalam kubur. Yang kedua, kegunaannya untuk mazur. Mazur maknanya orang yang diziarahi. Penghuni kubur itu juga dapat manfaat, yaitu melalui doa. Doa, banyak-banyak doa, ya Allah. Hindarkanlah istriku, Allah yarhamha. Ini binti ini. Hindarkan dia dari azab kubur. Terimalah segala amal salehnya. Luaskanlah ya Allah tempat persinggahannya di dalam kubur. Jadikanlah kuburnya bagaikan taman-taman syurga. Jangan engkau jadikan kuburannya bagaikan kawah-kawah api neraka. Itu bukan dengan menghias. Membersihkannya tak mengapa. Tapi dengan tanam pokok ini, tanam pokok ini. Tidak. Tidak ada panduan itu daripada Islam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, yaitu ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat kami Engkau ciptakan, yaitu beribadat kepadamu. Mantapkanlah akidah kami. Mantapkanlah cara ibadat kami mengikut cara Rasul. Sempurnakanlah akhlak kami mengikuti akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil melalui tafsiran ayat 8 hingga 12 dari surat Al-Mulk. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk menggunakan pendengaran kami, untuk memanfaatkan akal yang telah Engkau anugerahkan kepada kami, supaya dapat membezakan mana yang hak, mana yang batil. Kami sungguh yakin, ya Allah, dengan janji Rasul-Mu. Hanya dengan berpandukan Quran dan Sunnah, kami tidak akan sesat selama-lamanya. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu selagi hayat kami masih hidup. Selagi kami masih hidup di atas permukaan bumi ini. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami kesesatan dan kebatilan itu, akan kesesatan dan kebatilannya, dan berilah kami kekuatan untuk menjauhkan kesesatan dan kebatilan itu sejauh-jauhnya. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, dan tolong lindungi kami daripada akhir yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.